Pues esa es la vida cotidiana ahorita de Culiacán, por donde quiera vemos, cuando no son soldados, la Guardia Nacional, esos que estaban ahí de la ministerial, ahí de la estatal. Antes no se miraba, hubo un tiempo en que no se miraban los tránsitos por ningún lado. En ese sentido uno ponía a andar bien a gusto, porque eso nomás te paran para pedirte dinero. Y ahorita hay de todo tipo de gobierno en Culiacán, a donde vayas. Sales y en la esquina ahí te los topas. A ver qué tal está este video. Estamos intentando poner a prueba la camarita, a ver si nos va a funcionar, a ver si nos va a muy poquita capacidad, pero pues igual llego y la descargo en la computadora, ¿verdad? Y luego la voy a poner, pero compré una de la Samsung, pero no sé qué pasó, no la leyó, algo hice mal yo creo. El lunes un camarada me va a revisar la cámara y me va a revisar la memoria, a ver si son compatibles, si tiene la capacidad que se requiere para este tipo de a ver, ando perdido un poquito más para acá, sí, un poquito más para acá. Ando en la isla en Musalá, vengo a hacer una zambita y a veces platicar y manejar me distrae poquito. Hombre, tenía que hacerlo. Pero bueno, aquí vamos. Ya encontré el camino otra vez. Ahí le decía, y me va a ayudar el lunes a checarla, a ver si es compatible. Y si no, pues ahí mismo me va a decir si requiero yo comprar otro tipo de memoria y qué tipo de memoria es la ventaja. Él sí le sabe. Si le sabe este asunto de lo digital. Yo soy novato, me falta mucho, se me dificulta bastante este tipo de aparatos, de tecnología. Pues aquí llegamos, vamos a ver la hora, vamos a las 5, voy a llegar tarde como con 1 o 2 minutos. Ahí se los compenso. Le compenso ahí unos 5 minutitos. Bueno, aquí voy a cerrar el video. Y ahorita a la salida grabo otro, si es que hay capacidad en la memoria. Y checo los videos a ver qué tal salieron.